da ni 'di dod i lan i môr! Hwrê! Iawn, 1, 2, 3, go! O! Ti am dweud I chdi ar o, mae'n Elsa di cael lapsia. O! Di'r dŵr yn oer? Nofia di rwan am. No, mae di oer bora ma. O ti'n nofio na i nofio? O iawn. Tywod, nath na neb ennill, felly pwy sy'n am ennill, rhedeg fewn i'r dŵr a pwy sy'n gallu mynd allan mewn, go! Siarad fyna dwaria? Elsa! Elsa, oedd y dŵr yn oer? Ia. Rei, dwi eisiau chi chwilio am 3 peth, iawn? Chwilio am garag, chwilio am gragan, a chwilio am granc. Go! Okay. O, Elsa di cael carag? Bach. Sut mae cranc yn symud aria? Ti'n gallu symud fel cranc? Da iawn. Ti di fynd i'r cragan? O, da iawn. Ti di mynd i'r cragan? Ie, da ni, 2 rwan. Cranc ar ôl I bogach. Iawn. Wel am fel. O ti'n yn eithaf granc? Da ni chwilio am granc yn ganol y cricio yma, dydan? Da ni'n meddwl os fydden nhw licio mewn pysa bach i gwynon, ie? Tiny. Bychan pixel bach. A ni'n hwnna'n cyfri, dydi? Da ni'n Cael y cranc I ginio ar, ia? Her bwced môr, da ni'n gael hon iawn. O na. Canai fi rwan. Reit dŵr ar ia. Mae'n Elsa yn cyrraedd eto fi o 2 bwcad ond o ddŵr. Dwi'n gwybod be mae'n bwriad I wneud. Ia. Y ti'n neud? Hai, paid o'n ofn ba. Yn y môr, y gom ti di sgyn mewn, a fe oedd yn boddi, a ti'n stuck yn am byth. Yn bwysig o'n amnadro falus yn y môr, di? Yndi, mae rai mam fi ddod hefo fi. A R O
Ffantastig! Da iawn, Arian! Achdor heilo. Di newid yn barod i fynd adra. Hwyl yma yn y môr? Isio gornol